Pároku Parókia Motael apela ba sarani sira atu kuidadu an didi'ak hodi labele perturba vida prátika espirituál hodi selebra Semana Santa ne'e ho di'ak. Pároku Parókia Santo António Motael, Padre Guilhermino da Silva, hato'o mensajen ne'e hafoin partisipa Via Sacra hamutuk ho Senhor dos Espaços iha Parókia Motael. Amu Guilhermino esplika, iha Semana Santa importante ba sarani sira mak foka liuliu ba ida-idak nia an, ida-idak nia frakeza no salvasaun. Se iha buat balu ne'ebé mosu iha ita-nia leet, ita la presiza fó reajen. Maibé hanesan ema sarani ne'e, ita tenke hatene haree, ita tenke hatene tetu, ita tenke aprende husi Jesus. Jesus maske ema fó terus nia, prega nia ba krús, nia la halo aat, hasoru ho aat. I ida-ne'e mak ita presiza imita, tanba ita Jesus Kristu nia ema, Jesus Kristu nia eskolante sira. Aleinde ne'e, tuir kalendáriu Parókia Santo António Motael nian, iha Domingu de Ramos ne'e, sei iha selebrasaun Santa Misa dala rua de'it, ne'ebé sei hala'o iha tuku 7 dadeer no tuku 4 lorokraik. Enkuantu iha selebrasaun Tríduo Paskál, ne'ebé sei iha misa iha kinta-feira tuku 6 loraik, no sesta-feira dadeer, sei halo Via Sacra husi bairru sira ne'ebé determinadu, halo prosesaun Via Sacra, no termina iha resintu Igreja Parókia Motael, hamutuk ho Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Ekipa kobertura, GMN.